ke masap sasuc se ma oreklac ingena inge, nga liye muh yohk srihpac, lihksreni na kahsruh tuhlihk nahtuhsr ma oasr ke disability. Nga lah engan ke srihpen el protect-i tuhlihk nahtuhsr inge. Instead of top down, I think everything that we have in life should start from bottom up so that we can understand the aspects in every area. Whether you're a capable person or not, it does not matter as long as you have the heart to give in. Right now, we're working very hard to develop the implementation plan that called by the law. Once this plan is completed, that will be our way forward. Implementations of the scope of work for areas that mostly for the government building or private businesses that need to identify the, you know, parking stall for disabled person. The way they think, I value how they live life, what they created, eh? Yes, the pathways for these students, we take care of them, provide training and education programs for them up until they graduate at high school. Although we are required to take care of these students even through to age 21. Nga pahngon Pastor Alderson, ma muhnahs kahsrwe kuht ke alu tuhkweni. Kuloh ma luhlahp, Pastor. Inge kuht kuh in ahkfahsrye orekma ma kuht ahkolah in oruh ke se inge. Oruh ke se inge, nga orwaclah kihsen pahngpahng nuh suwos kwewa, akihlen kom, Governor, akihlen mwet lasr ke sruhasr masap Kosrae, akihlen mwet kol luhn Department luhn Education lasr uh, Doctor Lynch Walker. Akihlen pac mwet kol luhn IEC, ma mokle pac planning se inge, wi mwet luhn NSPA. Akihlen kom pac ke kom fah oruh ke akihlen kom pac, kuloh ma luhlahp ke kom. Ac akihlen kowos kwewa, ninac pahpah, mwet nuh kwewa. Kuht expect muh mwet luhn national government inge tuhkuh pac nuh yohrohsr. Pacl se inge, nuh fin elos wacngihn oraclah pac akucl lasr nuh selos, ke srihpen kahsruh yohk lalos ke program lasr. Sramsram ma ikacslah tuhkweni se inge, nga pahngon Chairman luhn IEC, Kosrae Indian Council, Chairman Brent Mongo, and kuh in oraclah sramsram ikacslah. IEC, nga wi pacna fahk kuloh ma se inge nuh sin kowos nuh kwewa, nga wi pac oraclah pac pwacye luhk, kuloh na ma luhlahp ke oasr na aolel House of Senate, kuloh ke kuhtuh lal, kuh aolel Director, Department of Education, ac weacng mwet aolah Department of Health. Ac wi pac mwet nuh kwewa, akihlen lwen se inge, ac sifacna kahsrwe kuht push us nuh ke mwe activities lasr uh. Kuloh na ma luhlahp ke support lom an, ac yohk na nga akihlen community se inge ma kuht kwewa sulaclah ma kuht in oraclah lwen se inge ma holiday se inge in akihlen tuhlihk kuloh wiyacsr kuh nahtuhsr fin acn Kosrae. Nga etuh muh pacl se met kuht in ahkfuhlwactye lwen se inge ma kuht in akihlen holiday se pa fin facluh nohfohn nga etuh muh acn Kosrae muhkwena, kuh acn Kosrae pa emet in oraclah ma holiday se pa. Ke, oacna ke support luhn Bible na, kuh mwet lasr ke sroasr masap inge, na kuht lwen se inge, el oacna ke, oruh kuloh na ma luhlahp nuh sum ke orekma, nuh ke support lom, oruh kuht kuh in ohsun se inge, oruh sie, kuht nohfohn na part of history se. Kuht sapkihn nuh ke mahlwem ah, kuht ingena, kuht srihke in sruokyac kahs in kuloh. Finsrak uh, mihsenge, el tiac tui orekma lasr uh. Kuht srackna ke fahsr na. Mihsenge el ahkkahlwemye, el ahkkahlwemye pacna, mihsenge in amplify, kuh in ahkyohkye pahtok tuhlihk kuloh nuh ke pacl ma kuh in fahsr nuh wi puhtatlac nuh ke leadership roles. Kuht akihlen u se inge muh elos ne sislah ma oasr disability laltahl, tuhsruhk kuht akihlen muh elos limitless, wacngihn ma kuh in sruokyac. Ke srihpen pa inge oruh support in mwet nuh kwewa akacsruhi pahtok sie sin sie, kuht kuh in fahsr nuh, kuht etuh kuh in fahsr nuh, nuh ke motto luhn special education uh, No Children Left Behind. Na pa ingacn ma kuht orekma nuh kac. Kuht finsrak muh wacngihn na wacngihn tuhlihk se ma srisrihyac ke srihpen oasr sie lwen ma laltahl. Nga aolah mwet ke IEC inge in fahk kuloh na ma luhlahp nuh sin kuht nuh kwewa, yohk na parents luhn disability community, kowos pa pahtok kuh, oruh kuht kuh in oraclah orekma, kuh finsrak ma kuht tiacna pahngon kuht ac. It's not impossible. It is very possible ke pacl se ma kuht sang heart lasr uh ac nuhnkacsr nuh ke orekma lasr uh. Nga luhngse fahk kuloh na ma luhlahp ke accepting invitation lasr, ac Merry Christmas nuh suwos kwewa. Kuloh na ma luhlahp. Item number 4. Ke kuhtuh srihpac, Director Tolman Laliki el koflah oraclah oruh. Ke srihpac ma aowe pa National Social Affairs Pastor Larson. Ac pa pacna nuh ke item 5 ingacn, ma nga kuh in etuh pac oasr pac ohiyac ke srihk remarks se inge fah orek se Vice Speaker lasr. Kuloh ma luhlahp, kuloh ke sramsram se nga luhlahlfongi lah kahlwem, kom fin liye kapihn luhn an, number 2 and number 5 pa sruhmuhn. Kosrae State Law number 10-15 and LR number 11-26. Yohk srihpac pa ingacn protection se ma kuht tuh srui lah mwet fuhsr masap lasr ke orwaclah environment suwohs luhn tuhlihk kuloh inge. Oacna ke fahk ah, kuht kwewa ahkyohkye. Kuht mwet nuh kwewa in kahlwem kac lah tuhlihk inge ke srihsrihk. Elan ma lasr, ma wiyacsr, wi kuht ke ma nuh kwewa. Sang nuh ke kain se tuhkuh ingacn, sramsram se ingacn, ac fah tuhkuh se Director luhn Education, Doctor Wayne Schuback. Kuloh MC, ngan wi kihsen primary in kalweni kuloh kaksakihn God ke pacl wowo ma El ase nuh sesr kuht in kuh in ahkfahsrye program lasr in ahkfuhlwactye Disability Day se inge. Ac nga oraclah pac akihlen wi puhsra nuh kwewa tari ah in kalweni ahkfuhlwact lasr nuh sin mwet kol lasr, Governor Malik, Cabinet members lasr, Speaker kwewa, Vice Speaker, Floor Leader, members, honorable members ke Kosrae State Legislature. Finne wacngihn mwet luhn Judiciary, Chief Justice. Ngan wi lal MC ac friends in kuh pacl oraclah ahkkweye lasr nuh sin mwet lasr nuh kwewa, yohk na ninac pahpah, tuhmwacn tuhlihk, kuh mwet nuh kwewa ma ac weacng nuh ke persons with disability or disabilities. Akihlen ISC Chairman and members, KSPN President and members, special programs nuh kwewa ma open kuht in kuh in kahsruh, orekma lasr in kuh in kahsruh mwet lasr fin acn ma oasr ke ohiyac se inge, ma kuht tuhkweni kuh in ahkfuhlwactye. Nga akihlen wacngihn pacl lal kawuck ke program, nga akihlen srihpac pa kuht in kuh in fahk kuloh. Fahk kuloh nuh sin Office of Governor, fahk kuloh nuh sin legislature, fahk kuloh nuh sin mwet nuh kwewa, oacna ke President ahkkahlwemye, fahk kuloh nuh sin support community se luhn special persons with disabilities ke support nuh kwewa, ac ohiyac nuh kwewa ma kowos oruh in kuh in kahsruh mwet lasr ac tuhlihk nahtuhsr. Kuht wi ngan pacl se inge, akwucki muh in pa ingacn oasr akwucki se lasr se inge, pahngpahng Disability Day. Nga liye pac international theme luhn lwen se inge, International Disability Day, International Day for Persons with Disabilities. Nga liye kahs se ma elos orekmakihn inge, amplifying. Nga liye kahs se inge, nga petsac lah sound system nahtuhsr inge, PA system inge, amplifiers inge. Mwe orekma la ma kuht in oruh amplifier inge muh ahkyohkye puhsra. Na puhsra se inge kuh in fahsrwelihk mwet nuh kwewa in lohng. Wacngihn in lohng, pa inge srihpac luhn amplifier ke sound system. Na elyah se ma liye se inge pa mwet ma oasr suhkahs la inge, tiacna akihlen ke poum ke acn ma elos oasr we uh. Ke ip luhn, kuht kuloh nuh sin Health Services ke partnership lasr, Elos in kuh in karihngihn kuht nuh ke eltahl isuslac. Yac se inge, yac se ahkluo, finne yac se ahktolu. Finne oasr yac se lalos, elos suc tuhkuh nuh ke lutlut uh, sroang nuh ke lutlut uh ke yac ahkahkosr kuh tolu ahkosr. Sa na sroang nuh ke lutlut uh, ituckyang kahsruh se ma elos in lutlut uh kahsrwelos, elos in kuh in som nuh ke na elos graduate. Srolah, lutlut uh program luhn special ed uh kahsrwelos pacna elos in kuh in som nuh ke na finsrak yohk lasr uh, elos in muh kuh in sifacna, elos in muh kuh in oasr future wowo se lalos. Pa ingacn, lutlut uh provide nuh selos sie ikac, ohiyac ma sang kuht in kuh in lutlut wo. Elan least restricted environment. Oruh finsrak uh kuht in kuh in kuht srihsrihk. Eltahl in kuh in lutlut ke acn se ma elos ac lutlut wo, oacna tuhlihk wiyacl sahyac. Se, oacna tuhlihk tohkoh sahyac. In ma oasr opportunities ma kuht in kuh in lutlut. In kain pacl uh, srihklac pacl lasr kuht in ahkolah nuh selos. Oruh pa ingacn pacl se ma elos sahp tuh, na kuht nuhnkuh lah muh kuht ac unun pola ahkfokokoye. Tuhsruhktuh theme lasr mihsenge uh pahng nuh sesr kuht in kuh in kahsruh mwet, suk elos in ma kuh in sun pac office yohk. Elos in kuh in puhlakihn employment, mwet orekma. Oacna mwet nuh kwewa sahyac, fin kuht kuh in sang nuh selos, kuhpahsr elos srihk uh, sang lutlut nuh selos, nihkihn elos mahtuh kuh in orekma. Ac fuhkah fin kuht muh muhta in chamber luhn legislature ah sie pacl, tuh na sie sin mwet inge muhta ke muhta sramsram. Kuloh nuh sin legislature, nga muh yohk pacl kowos orekma in kuh in masap in kahsruh mwet nuh kwewa ma in kahsruh nuh se inge, pahng nuh sesr ke se inge. Disability mihsenge, ke orek lal inge, nga finsrak muh in pwacye srihpac lal pa kuht in monglac, monglac ke lutlut, monglac ke orekma, ac sang pacl lasr kuht in liye wi mwet ke muhta ke lwen se mihsenge inge. Nga finsrak muh in tiac monglac se lasr inge, kuht monglac yohkosr, pahtuhr yohk, kuht in kuh in sang pacl lasr kuht in suk liye enenuh lalos, ac kuht ac kahsrwelos fuhkah nuh ke lwen fahsruh lalos uh. Nga muh wo lah kuht oasr pacl se kuht in toeni pacl se inge, mweyen ac kain pacl se inge kuht kuh in liye na pwacye muhtuhn tuhlihk nahtuhsr inge, kuh mwet lasr inge, kuht enenuh lalos uh. Nga muhta liye sie tuhlihk nahtuhsr inge, pacl ma kuht oruh program inge, ne yac tok uh, kom fin lohacng nuh kac, el ac kahsruhsr na kahsruhsr inge, pacl se ma kom tui, mwet uh tuh ke tui, tamuhlwel tui, ne tuh tiacna mwe sikyak, ke pa tui, pa mwet uh. Nga muhta University of Guam sie pacl ah, invited guest speaker se inge utyak sramsram class ah. Na el oruh sramsram se ma el sruhmuhn ma el puhla ke mwet se inge el kun, el tuhkweni. El sruhmuhn ma el puhla, ninac se, el sruhmuhn ma el puhla ke el muhta kun in moul lal uh. Na kihsen siyuck som nuh se inge, sie kihsen siyuck som nuh se inge pa, meac sie ma kom sruhnga mwet uh in oruh nuh sum met uh? Ma se fahk lah, nga sruhnga ke mwet uh pwengyac. Nga sruhnga ke mwet uh sruokyac pwengyac, ngan fahsr nuh ke, fahsr nuh we. Oan sihk, mweyen nga nuhnkuh muh ma na wowo se pa inge, sruokyac wowo se pa inge. El fahk muh, ke pa nga luhngse ma, ohiyac se ma nga luhngse met in register uh, Nga nahsruh kom tuh lom sruok tui wi kom fahsr. Mwet sruok ke wi kom, el liye kom, el se nga disrespectful nuh sel. Tiacna treat kom. Nga fahk ohinge, ma oasr yohrohsr in kuloh pa fahsr RSA, resource room teachers lasr, kahsruh. Kuht finsrak muh accommodations luhn kuht nuh kwewa in kuh in pick up ke pacl se ma. Nga sifilpac ma oasr ma, tuh nga kena lasr pacl se ke srihpen orekma se lasr inge. Kuht in kuh in sruhmuhn mwet nuh kwewa lasr in kuh in etuh. Pa inge finsrak luhn Alalea, pa inge finsrak luhn United Nations ke kuht ke International Day for Persons with Disabilities. Yac mihsenge nga liye WHO el establish their guidelines nuh sin in kuh in kahsruh pac. Finsrak ke na ke nga lana ke pastor se ke sruhmuhn ke pastor, finsrak ke oasr ma se na universal health, inclusion of persons with disabilities. Oacna ke nga fahk uh, oacna ke kowos sruhmuhn yohk srihpac luhn mwet pwacye na me, ke srihpen oasr holiday se lasr inge, finsrak muh kuht in kuh in sang enenuh nuh sin mwet lasr uh, finsrak ke muh in yohk ahkfuhlwact lasr ke pacl fahsr uh, holiday se inge in muh yac fahsr uh, se pacl in monglac fahsr se, pacl in kuht monglac wi mwet lasr uh. Kahsrwelos ke enenuh lalos. Kuloh ma luhlahp. Sramsram lal director ah. Ke plan luhn committee se inge, chair se, Chairman Sao, weluhl Social Affairs, Pastor, wi member se. Srihpac yohk ma kom liye mihsenge, plan se inge eklac ahkfuhlwact lasr. Srihsrihpac ma in plan se met akihlen ma pa inge, orekma se oruh special luhngse elos ke oraclah tuhkweni se inge, dinner se inge, in kuh in fahkwack kuloh nuh sin mwet kol luhn Christ government kwewa nuh ke branches lasr. Kowos lohng sramsram ma orek. Oruh kom liye ke oasr program na loeloes in akihlen lwen se inge, lwen fohn, I'm sure ke pa fohn yohk se wi kuh in ahkyohkye pac srihpac luhn lwen. Fahsrwelihk na Kosrae nohfohn ke ao 7. Oacna kuloh ma luhlahp, sramsram se, aoleyac luhn health lasr uh, Department of Health, kuht sang nuh sel Pastor Allerson, el kuh in oruh sramsram se inge, aoleyac director. Kuloh ma luhlahp. Met liki nga ke kuloh ma luhlahp. Nga luhlahlfongi kowos ke liye pihsrepihsre mwet fuhlwact lasr inge. Kuht ke sap srihsrihk lalos kuht in kuh in oruh sramsram lalos. Met liki mwe sramsram fototo nga ke ahluhkwelah nuh sin God Sahp nuh sin srui lasr nuh sin God. Kuloh ma luhlahp nuh sin God ke moul lasr nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp ke kuh ma kuht ase lasr, kuht kuh in oasr tuhkweni lasr ke finsrak lasr uh. Kuloh ma luhlahp nuh sin God ke pacl uh, kuht lwelah nuh sesr ke ma kuhlwacng lal, kuht in kuh in ahkfahsrye tuhkweni tok lasr ke Kraist. Ma kuhlwacng nga etuh lah ma ke kuhlwacng orekma tari, nuhnak muhnahs lwelah nuh sesr ma ke pacl wi oraclah nuh ke kuhlwacng nuh suwos kwewa suc ma tuhkweni lasr. Akihlen Governor, ma akihlen Vice Speaker, akihlen State Senators kwewa ma, akihlen lihksreni akihlen author ke alu se ma ke Senator Jackson, akihlen community luhn disabilities, akihlen kowos nuh kwewa suc ma oasr. Kuloh ma luhlahp ke nuhnak wowo, nuhnak pwacye lowos nuh sin wi lasr nahtuhsr ma oasr elyah la ke mahno ke moul lalos pa kowos oraclah ke lasr. Sramsram na fototo, kuht ac fohlohk nuh sesr pacl tuhkweni lasr uh, kuloh ke lwen se. Kuloh ke lwen uh, ke kuh in ahkfuhlwactye. Oacna ke ahkkahlwemyeyuck uh, Disability Day el luhmahlyuck lasr. Tuhsruhktuh pa inge pacl se lwen ma kuht kuh in ahkfuhlwactye ke holiday se ma kuht kuh in lihksreni ahkfuhlwactye srihpac. Floor Leader, Pastor George Masap, wi pac George Masap, wi pac nuhnak mwet mwet nahtuhsr ma chairman, ac mwet kol lasr, kowos kuh in plan lah oasr pac tuhkweni se lasr. Nga ke ahkkahlwemye luhpan kuloh, after this invitation ma suhpweyuck nuh yohrohsr, ma kuht eis, ac kuht luhlahlfongi muh ma ke srihpen akwuck sasuc se ma sikyak, kuht in ahkfuhlwactye tuhkweni se inge. Kowos etuh lah lwen se inge Disability Day, enenuh fahfahsruh, tuhsruhktuh el tiacna akwucki ke puhsren masap, na ma in holiday se. Na pa inge ke legislature mihsenge, 13th President legislature, el srihke nuhnkuh in akiyac in kuh in oasr masap se inge in ahkfuhlwactye tuhlihk nahtuhsr. Na pa inge masap se inge oraclah State Law Number 13-79 request nuh sesr in kuh in ngwetlah liye in kuh in ahkfuhlwactye tuhlihk ma oasr ke disability, HIV ma tuhkuh ke sislah, finne mwet sesr ke sikyak ma se nuh se, el oasr ke sislah. Na pa inge ke orekma ma inge, kuht liye ma yohk srihpac ke srihpen special. Yac ke oasr ma se ma luhk se kuht sifacna kac, na kuht liye muh kuht mwet Kosrae in kuh in ngwetlah liye ma kuht kuh in esam kahsrwelos ke disability lalos. Fin UN, Nations el liye pac yohk srihpac tuhlihk inge kuh mwet inge, pa na elos oraclah pac akwuck lalos, oacna ke 1992, fahk in kuh in akihlen tuhlihk inge. Srihpac lalos an pa elos in kuh in ngwetlah liye muh oasr ma se ma mihsenge. Suwohs luhn kalmac luhn len kena akihlenyuck, wi pac in kuh in karihngihn kahsrwelos Ke ma nuh kwewa ma suc fal ac muhsoni, please stand at the attention. Pacl uh tiacna sang. Pwacnwacng nga liye theme soko lasr mihsenge inge, nga kaksakihn in kuh in use nuh sesr mwet kol nuh kwewa in lah ohiyac kac. Yac nga srihke nuhnkuh ke theme soko inge uh, nga liye ma luhk yohk pac ma kuht som na ahkfalye nuh sin use. Kuht orekma, kuht ngwetlah muhkwena lah elos kena wi government lasr uh kuh finne non-government, elos tiacna srihke in kuh in sokwack finne kuht srihke kuhiyacsr, kuht tiacna ahkfalye. Tiacna fohn lah enenuh se ma ituckyang nuh sin use inge. Elos in muh kuh in tuhkuh inclusive nuh ke mainstream. Elos limited, kuh meac kunacsr as leaders, kuh meac kunacsr as mwet fin tuhka se inge, in kuh in karihngihn mwet inge in muh elos in pacna kuh weacng mainstream. Ma kunacsr in ahkkweye, pa theme soko inge ahkkahlwemye. Pwacnwacng nga eislah kuhtuh research luhk lah oasr ohiyac ma kuht kuh in kahsrwelos. Ohiyac se met uh, kuht in kuh in sifilpac orwaclah finne oasr masap ma kuht orwaclah tari, in kuh in sang karihngihn ohiyac ma elos oasr ke ingacn. Kuht in sifilpac lwelah kiyacn ma wacngihn orwaclah. Tuhsruhktuh ke masap luhn regular, enenuh in ahkfahsrye. Enenuh in implement. Kuht in proactive. Masap luhn regular, oasr mwet ma enenuh in ahkfahsrye. Na fin mwet enenuh ahkfahsrye, na wacngihn masap luhn. Pwacnwacng sifilpac nga kuht in sifilpac orwaclah masap in kuh in oruh, elos in kuh in nuh ke mainstream. Kuht in kuh in tuhkahoslah nuh ke ohiyac se ma kuht liye muh elos in kuh in kahsruh. That can contribute nuh ke economy lasr, nuh ke kasrkuhsr. Ma se ahkluo ma kuht in kuh in orwaclah training center ma in kuh in sang ahkfahsrye sie acn ma elos suhkahsruh. Ma kunacsr, lah siyuck, lah government, kuh civil society, kuh organization fuhkah, bodies, enenuh in oasr suk lasr nuh ke kain grants ma in kuh in sang develop kain in institutions ma in kuh in sang kahsrwelos. Tiac ma fihsrwacsr pac, ma se ma wi pac in oasr hands-on experience, in oasr job shadowing. Kuht in usacllah na nuh ke acn se ma elos oasr interest lalos ke ingacn. Eltahl muh kuh in orekma, ac eis etuh lalos. Sie example ngan pa ke na, al ko ma policeman se pa. Kain in ohiyac inge. Kuht in nuh ke sie ma orekma ke force se ma oasr suhkahsruhp lalos, elos Pumyang nuh ke orekma lalos in president ke ingacn, na pahpah lalos. Sie ma nga utacng pa, el kuh in oraclah kain in program, kain in ohiyac ma kuh in sang kahsruh. Lah fuhkah, ma muh kais sie mwet in kuh in oasr initiative la in kuh in oraclah kain in program. Kowos fin liye mihsenge, kuht akihlen lah oasr kain in mwet ma director, ye funding ma sang ahkfahsrye an, yak sie pa inge. Kena wacngihn in kuh in ahkmoullah, elos in kuh inclusive nuh ke mainstream. Pa inge, kuht in srihke ohiyac in kuh in kahsrwelos. in kuh in sang kuhtangloslac in nohfohn, kuht government, kuht non-government, kuht kain in NGOs ma kuh in kahsruh use kain in funding ingacn, ma ma kunacsr fahsr in kuh in lotwelos, in kuh in sang hands-on experience nuh sel. Nga eis pacl ah in kuhtuh pacl uh nuhnak lalos uh, elos arulacna srihke in kuh in ilyak nuh ke mainstream uh. Ke srihpen elos neglected for a long time, eltahl sahngweng in kuh in kuh. Pa ma kunacsr fahsr in kuh in srihke liyelah kuht ahkkweyelos fuhkah, elos in ma sahngweng in ilyak nuh ke kain in ma nga sang, elos kuh in contribute nuh ke society. Sahp nga yohk sramsram luhk, pa inge ma nga kuh in fahsr in sang kahsruh lwen lasr ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp ke sramsram se kuht, na ikac nuh ke kapihn liki lasr uh pa inge, item sefanna pa inge, upila ke program an, award distribution. Pa inge sie ohiyac ma committee ke ma enenuh srihpac in kuh in ahkyohkye srihpen lwen uh, pwacnwacng elos fahsrwelihk, orwaclah suhpwaclihk ma in kuh in oasr essay contest. Ohiyac se ingacn, elos ke ma kuh in sang kahlwem pac nuh sin lutlut nahtuhsr ma som nuh sin kahlwem ke lwen se inge, fin holiday se ma. Met liki nga pahng check nuh ke award presentation uh, kihtin pacl uh in sang nuh Pacl Chief, in kuh in eis pacl uh in kuh in staff lah donors ma kahsruh tuhkweni lasr, yohk srihpac in kuh in ma kuht etuh ke. Oruh pacl uh tukun award presentation se inge. Mihsenge se nga pahng check kais sie in kuh in oruh award presentation. Check pa ekihn diagnostician luhn program special. Doctor se pacna pa. Kuloh nuh sel, sang sie kahs luhn Kuloh ma luhlahp ke pacl uh, finne wo suwos ingacn tari na, puhsra ma orek ke ah, tari. Na essay contest se elos sulaclah in targeting all the schools, private schools included. Essay contest an, som nuh sin teachers ah, ahkkahlwemye elos, kuh receive about 33 papers. Na committee se wi inkacnek came up with top 10. Ac tari top nine elos an. Nuh ke elementary level, first place, som nuh sel Saflana T. Sikra. Second place, som nuh sel Chelsea Sabino Romelu. Saflana Sikra from SDA School, Chelsea Sabino Elias. Mora Pasis from TES, Matt Clara TES, Rebecca Tyler MES. Ke high school, elos tuh sulaclah elos in akihlen top three. First place, Kuloh nuh sin SDA, Sienna Rose. Second place, kuloh nuh sin SDA, Fintalina. And third place, kuloh nuh sin IK, Shani Cornelius. Oasr award sahflah nuh sin award Paing kowos kwewa, luhngse fahk ke pacl se inge, ke mwet nuh kwewa ma oasr in facluh, wi pa tahfwelah se lasr inge. Oasr lom yohrohsr. Oacpacna mwet kowos ah. Ac, tuhsruhk nga forfor ke sin, yurin mwet business, fin acn Kosrae. Na oruh, nga luhngse etuh facsin, in fahk kuloh, kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa ma kahsrwe kuht ke lwen se lasr inge, fin tiac ke kahsruh lowos an, arlac puhkuhkuh kuh upac, lwen lasr uh in fahk. Ke pacl se inge, nga arlac luhngse, we ahkkahlwemye kais sie donors, businesses, kuh finne kais sie ohnkohsr ma kahsrwe kuht, kuh oasr pac individuals ma oraclah pac show pwacr la in kahsruh pac, community se lasr uh. Use nga luhngse akihlen na pa Kosrae State Legislature, ke kahsruh na luhlahp se elos, ma se met elos in kahsruh community se lasr inge pa. Oruh nga luhngse fahk kuloh ma luhlahp, yohk kalmeyac nuh sesr. In srihke in tuhtahflah nuh ke finne Congressman Asher Equani yohrohsr, tuhsruhktuh yohk pac donation ma oraclah, kuh use nuh sesr pac in ahkfahsrye se lasr inge. Congressman Sintra pac, oasr pac donation yohk pac ma use support kuht. Saki Store, Mister Robert Jack Sifra, Nico Becker, Missus Mokita George, Senator Bob Skilling, Sandy Store, Development Bank, August Simon oruh immunization, fin acn Kosrae, oasr pac yohk pac kahsruh lalos, EC program, KUA, na mwet sahflah se ma nga luhngse ahkkahlwemye pa Senator Tilden. Kuloh na ma luhlahp ke kahsruh luhn mwet nuh kwewa. Fal ngan wi pac kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa, luhngse fahk ke mukwikwi ngan, blessings nuh kwewa ma oraclah, ke moul lasr kais sie. Sramsram luhk in kaliyac kihsen kuloh fohn, kuh ngan muhtwacwacack ke ngan tala nuh suwos, Bible lasr ke mihsenge kuht srihke, focus nuh ke leadership. Wi kuht srihke focus lasr ke muhtwacwacack, oruh public awareness lasr kuh, orekma lasr ke, wi lasr ke awareness lasr nuh sin generation se inge, kapkapwack. So pa oruh, setting se lasr wi kuht liye pac yac luhn nuhtin nahtuhsr inge, kuht oruh, setup lasr ke program lasr ke sramsram, tari, yohk ye toeni lasr wi kuh, ke community se inge, enenuh na in wi mwet kol lasr ma wi kuht ohiyac kuh inge, kuht in kuh in akihlen kowos. Ke community se inge Kosrae Special Parent Network, el pa active disability group se ma oasr Kosrae. Na wi Interagency Council, ma oreklac sie ke Kosrae ma sap in oraclah mihsenge, elos kuh in konwacack education, health, ke early intervention, ke environment, tuhlihk suhkahsruhp nahtuhsr ke programs ke special education, yohk na nuh ke in kuh in satisfy ke requirements ke program se inge, federal grants. Oruh yac 0 nuh ke 21 years of age pa group se ma orekmakihn program se inge. Na direction se council, Kosrae Special Grant orek form yaki in kuh in support services se luhn program luhn hospital health and community early intervention program se inge. Ke Disability Day, nga muh yac 23 ma somlah, nga muh kuhtuh se ma sruhmuhn. So, nga lost count ke Disability Day lasr. Nga in fahk lah, kalweni kuht in oruh fal ingacn, akihlen pacl se inge, yohk srihpac ingacn kuht na liye fahk kuh sin President luhn Kosrae Special Grants Ken Palsis, Lyndon Jackson, late Tata William Wale, late Tata Karen Sitra, Emilson Pele, late Glenn Torella, sramtweack ke lwen, oruh kuht pacna orwaclah orekma, kuht ahkfahsrye ke 2019, fahsrwe ke yac mihsenge. Fal ac yohk srihpac ingacn akihlen elos, elos organize ke community se ke kuht kuh in sruokyac na organize ke fahsruh, orekmakihn kuh in orwaclah orekma lasr nuh ke orekmakihn muhtwacn suhkahsruhp nuh kwewa Kosrae. So parents pa inkaiyacn funding work se inge, parents kwewa ma age bracket ma fahk ke inge ah. But atacn advocate group se project se ma fahsr inge, but mwet uh liye human rights lal kuh suwohs lal tuhlihk nahtuhsr inge. Puhslac ma issue kuht onkakihn, kuht lohng pac ke kuht sramsram ke inge opportunities ma available. Kuht som na organize ke kuht in kuh in grab opportunities kahsruh state. So in 2019, platform se inge, networking lasr uh na kahsruh, na oruh policy, kuht luhlahlfongi muh ma inge kahsruh nohfohn na oasr, fin wacngihn policy, kuht orwaclah in kuh in sruokyac ma inge in fahsr, fahsr. Na etuh muhnahs pac, so, ngihsre ma inge nuh sin government lasr uh in kuh in responsibilities lasr kwewa ke policy in kuh in kahsruh kwewa. So, ohiyac kuh fal kuht liye, kuht ma luhlahp sin Wacngihn se ma kuht tuh, nga liye lah puhs pac, yohrohsr ohiyac kuh. Sheet se ma sap kahsrwe ke inge ah, pa ingacn ma disability 2019, fahsruh nuh ke yac mihsenge. Kuht tahfwelah ke oruh fal kuht in fahk ma luhlahp se pa wi executive branch lom an, wi orekma luhn legislative branch pac ke orekma ma fahfahsruh ke ne, kuht kuh in akihlen ke sisken ke pwepuh se ingacn, outcome, result ke ma kuht ngihsre funding, sang kahsruh masap se ma orek lasr se, Kosrae Disability Act of 2021. Nga muh disability bill lasr uh kuht present history ke, oruh kuht som detail ke, tuh kuht communities lasr inge nga, as president ke KSPN, kuht arulacna fal kuht in kuh in akihlen kowos, mwet kol ma wi kuht fahkwack, oraclah in kuht oruh kuht liye result, na puhkantwen fohklac ke orekma lowos, wi kowos in kuh in akihlen puhsren community se inge fahkwack. Ke nga sifacna ke nga liye nga ma na ma oreklac inge, som na tari. Objectives alkosr ma kuht muh ke fahsr inge luo se kuht tiac, na pa phase se ma fahsr inge, ma kuht som ke Ngwetacng nuh ke ma ma tiacna orek luhn implementation luhn ma sap oasr, document ingacn orek pac oasr, mwet kol lasr pacna ma wi pac pa orek implementation plan se ingacn, action plan se oasr, tuhsruhktuh ke srihpen enenuh in oasr ma sap sifacna orek pac in kuh in nwacklah ma ma kuht sruhmuhn ke ma sap, pa kuht koflah sifacna fahsr. So finsrak lasr ke phase 7 kuh ke 2024-5 fahlac, kuh in kuh in ma task force se ma pacna pahluh in sign ke mihsenge ah, kuh in orwacni task force se ma pacna consist ke executive, wi legislative, wi community lasr, wi NGOs ke kuh in orwaclah in kuh in sahflah orekma lasr ke ma se. Luhlahlfongi ma fin sahflah ngwetngwet lasr, kowos fin kuh in continue wi kuht ahksahfyelah ma ngwetngwet inge, kuht in liye eklac luhlahp. Kuht riti out loud, pass out Monday, copy ke Nga fahk kuloh ma luhlahp kacl se inge nuh sin community uh, kuloh nuh sin IEC ke pa taptap wo fahkwack ke mihsenge, ke akihlen first Disability Day holiday se. Se ma kom disability met fahsr inge, advocate ke fahsr inge pa kuht ke oruh fal in kuht kuh in government, Speaker Philip, wi team lal ke nuhnak wowo laltahl, partnership wowo laltahl, tiac outcomes na wo. Finsrak ma in continue outcomes ke kuht oruh. Nga ahksahfye ke sramsram luhk ke ngwetngwet se ma ke SPM pahpah ke. In kain ke SPM parents sasuc, adult lasr, tuhlihk nahtuhl isuslac disabled fin acn America. Eltahl liye ekyek, kuht fohlohkohn ekyek ke karihngihn time. Kuht tiac sramsram ke parents sahyac, kuht sramsram ke SPM. Ohiyac tari ke program uh ke yac inge. Puhla na pwacye kahsruh se orwaclah, Kain kahsruh srihsrihk ma mwet kol lasr inge wi kuht orwaclah in oasr ke kahsruh pwacye. Pa, likiht se lasr pa, ma nuh ke nga fahk parents, SPM Day 2019 fahsr mwet kol inge, puhla difference se ke muhtwacn, ahkosr nuh ke muhtwacn muhta inge, tuhkuh nuh Kosrae. Na, kuht understand, kuht etuh community se inge kuht etuh lah funding, kuht etuh facsin, kuht etuh lah meac sruok ma ke support. Na oruh use inge na yohk advocate lasr ke ip luhn mas, ip luhn policy, foundation fokoko se, na fah ma srihsrihk kuh in kuh in tiac foundation kuh in kahsruh branch nuh kwewa ke community se. Well, nga muh pa inge sramsram in kalye luhk wi kuh, kuloh ma luhlahp sin, nga kalye in fahk kuloh ma luhlahp sin supporters nuh kwewa, nga tuh oasr kuht sin luhk kuht muhlkuhnlah kuht in kuh in akihlen, kuloh ma luhlahp sin supporters nuh kwewa lasr, fahkwack ke pacl se ma kuht akihlen kuh in fahlac, kuht lasr ke yac mihsenge. Finsrak ma inge luhk lasr kuht in kuh in sa orwaclah, oacna ke nga fahk ah, srackna oasr enenuh, kuht ac srihke pac kuhiyacsr kuht in muh tiac pa tari mwet kol lasr nuh ke funding. Kuloh ma luhlahp ke ma nuh kwewa. Kom muhnahs, sifilpac sang sin pastor, president. Pa inge use tuhkweni lasr uh, kalweni. Ma nga kom etuh, recognize el security ke roster lal Iowa. All right, government employees pa, so, kuloh ma luhlahp ke kom ma oraclah pahpah ma employees in the state government. Tuhlihk muhtwacn ke suc kom fin oasr ke kom parent, please, open lohng. Siena, Dalina, Shani, ke high school. Savannah, Chelsea, Maria, Malana, Rebecca. Elena. Ekahsr. Ekahsr. 27. Yeah. 21. 21. Tafunsak.